Bini ni phai tareking koyar ni nili constituency ke parlo donglang so hidia jaya long APSLC jayga thar aphan kangthum karne jai mek padopon te monar ve ke the matha the pina oga pran ke so aphan che matha the pin arve charsi lun si longri longpad ahoya dui cherai kom nangji pu rat thur pak si APSLC asong pahai nangji pu si rat ka che song lapen hemprek long leti ke nitum sang se pu si sarpi sarpho che jeng toy jeng ni pen si dada ka che tong don dolang ko nang ho o lang lokso na dun sini lage lang lokso hai loa lukrak lo de bharia hiji age thepi bharia thoi la posi harakta lang lokso development project na dun claim dia ko la penke itu mon do waile nam sita ake onke ke chiatum pharmacy kali magalang age hala tum ke tuma thatu ajak ke hala aku baru bang lar shot po expiry date expired tang Dubai kay tumanang Jordan titi la potsi la pharmacy anta itong tribal itong kajapahin pulak yapan pharmacy a school dak Karbiang Long West Karbiang Long tapi di Mahasau kan itong silang dan bijak po non make pharmacy school Guwahati do Dibrugarh do lapen Silchar do lana lapen pharmacy school or Hindu nanji puke itu ke sini o elan non anta setelah ke mepik akam la bangke setelah potsi la pharmacy akam ke claim thekya phan compounder akam ke claim thekya phan itu a school si da Karbiang Long West Karbiang Long dan di Mahasau Long bidet po lapen ke university dan non anta ini tu a university ke headquarters ke hasil chor si do non anta ini tu pan hasil chor si bongalia room na ke pon ja kam lo si ke ini tu pan la posi la university ta Karbiang Long di university lagi independent full fledged university di tu claim det ko ke lanto kalilan West Karbiang Long lapen di Mahasau ka University di Bekpo lapen ke Medical College West Karbiang Long pen di Mahasau ka Bipo Engineering College ka dak di Bekpo non anda Engineering College awelan
कॉमर्स कॉलेज लॉ कॉलेज दोनों डिपो बंग के सीता हाफलोंग लपेन वेस्ट कार्बी आंगलोंग के आगे ला अंता ni तुम people athema lawyer atum ta itum munit nangji pupe de update si hang wara titi la tungge batai update hang ko itum han poisa nanggi involve ya phat la son si la ke tia advocate atum claim wrong titi la posi itum ai advocate sai se nangji la pen lai hui an ki claim ji puke ini tum rat atum da la bang ma thadu nangji hadak le ro ma ti tia advocate la long dam wrong titi ja atum la ulo de cheplang belo lagi henolo la sange la pen dukana long ta itu karbi la pen inglong rat ke do dukana long si jatta ke nam nangya pan por inangi pupilo te itu halo bang dukan long nam rong pulote la ke itu apoi sasi haki chia tu man ki pi cheplang de la apoksi ni to election highlighted la anta lang lapo la peke non riso kerja tum sakori ka besi ha Chennai Kerala Mumbai Andhra Bangalore Kolkata Delhi में ठेकेदार अल्लाह अल्लाह दाग थी दाम लो ये बड़ी की थीटा और पुमंद जवान लोग दो पिगलो la son de plan plede kia pan ili tomari sumar o karjang to pan nili ili tum hailote दुकान के थे हार्डवेयर दुकान आके थे के भी थक गया पान लाख के अन नहीं तुम लोन भी डेट को लेकिन हला सेल्फ हेल्प ग्रुप तुम बीजेपी तुम बोलो सूरी के पीजी को सूरी के बिजनेस स्थान रखे उनकी लगे ने तुम एपीएसएलसी तुम के लाख इसी ला सेल्फ हेल्प ग्रुप तुम हमारा पीपल के रेशन कार्ड के नाम क्या तुम अन्य पीला को लोग ले पत्ता तो के पीला को दागा नहीं तुम लोग ले पत्ता के लोग ले दो गरी अपरांगे कार्ड किया तुम रोन बेन के इली तुम पत्ता तसे लोग एट लो अमान इली तुम काउंसिल के जादू के चौक से पे न जो फारूक रसीद के ब्रा पोके ब्रा के थोमन इंकान जब तो इनको रेसियर नी चिकन सेल्ला इतुम long liap pata we abinong e long edlo lai hoe long liap pata karbi nak inglong rat tumhan anke itum je voi tu lapo pi tu lapo lapen farmers tu la खेती के claim को thekji apan nilitum comprehensive support to farmers including access to credit technology ason ke nangya son an la खेती के क्लेम को ठेकिया फान के निलितुम फार्मर्स तुम खेतियों अतोम फान राबदुन बेक को अथेमा किताब लोग तत्तो इतुम एडेट लापेन इखे के चिराई थे इतुम खेती क्लेम पिक नंगी लापेन दुकान दो उनंगी वाला के तो लापोट लासो लम्बा इनिंग किबिरा इतुम के इखे लापेन लोग नीचे चिराई नंगी काम अपोसी इतुम ला खेती क्लेम पिक नंगी लापेन के दुकान दो पिक नंगी itu select nangni itu ke in ko promo I need that itu bodi dukan kang ni lote I need that itu seta dukan ke itu do bek nang pro pupe de hala so ke che dum dinan to dum board lepon ke itu atu marong atu mare non anda do olo itu la so ka matakrang pe na jo la sinili la pen aro so to mapan Council along MSC bang cap nitu result pidato alo soto lapen ke customary law bang serwan cap lapen akaprek recho pinto habe rong asar lapen bopong asar tu opuson si kabisar lima jakong nitu pidato to pidato hala kong ko pima aprang ke do alo hala ke to pidato lapen lapang itu mah karbi ang long di mahasau along le lapen political rights anang ke chidun dia pan ke BJP la ke chia tunge BJP lapen Congress lapen ke CPIML atum hansi arisi ma sonsi ke en lasi la salam itum rat atum chini pemenai sala BJP atum article 244 e lapen ke hemprehang bom palam hoban
BJP tu ngahang hi lagi ni litum jakka suke dah mata bang Rajnath Singh minister hala bang Sohun home minister ni tumhan directly nang thanun lu lagi nang tumhan nang pipi pu lagi BJP tu ni tum jakka sen sige dam ke official sige dam ke hala su nang thanun etlo lagi nang pipi pu ki piji langa li non la 6 schedule ta pavede ji pu se claim le la si hala Kashmir ta 371 body 370 article 370 ta bang abrogate that loke papa by that loke la si non itum hanta la so BJP atum ke la binonge la tunge bamun party ke mati la tum eri arjo bu hedi la tum khe alam si just make kelang ke mati di la tum chethana ligze ta khe alam si kelang la pot area na tum dak India che right tip nang ji Assam ke Mongolia na tum sai sia pot dakta area tum che right tip nang ji pusala tum kamatha la pen akam da claim la si dak ili tum phan autonomy tu ke asapta nang ping tum te la BJP tum ke la si non BJP tum along ke dodun atum an ke niliga alang li tum phan mang hu hak ko pisi alang li tum karbiar arat inglong arat tum han kapivira kam si claim lo long recap ta chi pidet lo la phi anta alang li tum BJP long dodun bom la ke alang li tum ke chi atum arisim ason si cheplang dun bom la ke therak me alam la pening oi me alam sir silam kedam tang arni hodala ASDC long MP candidate Johnson B anan ni kanin jepon APHLC atumke Meghalaya long inu bahania ke thegiri tumhan se ke chiki la si haida sedame alang le tum ani hangling claim long le hal tum alam se arjuna yi pisa koi ipon to le se ko Meghalaya ke APHLC abedet ke non ke ni tu han dak chiki ke ka chiki ta chiki ke hang dang he la tum ban ni tum dam chingki ji hala tum ta tribe ke tum khayet lo ke la por tum dam ji chingki ji la tu ke alang li tum bije la ASDC tu nga aprang da Kolkata si dam rong ditile kalima lang la salam ke jok ta chini kente Kolkata ke hala ta ka bongli aise kente misen bang bongli tu man ke ba me thang si chiklem lo Mamata Banerjee ta West Bengal is for Bengali pusi bang ningje la son tum pe pot ningje hai hede ta Sana dana ke jusi nang le ron rat pham message PCP yang tung lo sana le nepi neligi pigang tung ke la hello la BJP Congress la ben la National Party akapre ketum along dodunra kechi atum resim cheplang dunra ing long arat atum phan kapivirji akam claim nang ni la hello la pen autonomous state tu ke lage long vek nang po autonomous ko lage long ji athema constitution long si tok do ko ke lage Asar de pidi kupia party pe lo nang yon nge sa pini ke BJP ai selo Congress ta do ben ASDC ta do lo ne pini do independent ta do kipana DNA bulo ne kado ka bang hukang kan do yusa NDF atum men ta do kado bang hukang do yusa Don Farouk ke thomra ke ini hedi nang join do yo apni ajoi lang ma BJP tum jong se hai dia to pudang te la bide article 244 ek pachun vekji la kan parta ala uniform civil code of the implement long le la dak civil area ke pusi ke nam tang CM ke bang hot manifesto long ji tami la bang so alam an ahong la tum ke la pachu bailok lo lage manifesto lo jong si claim ji pude manifesto long tok det nahi le la tum tok te det kente lage la election muni tum hana ko pachu bay kam chorlo la tum ke claim det ji kalilo mane hala 244 ek la tum ke repeal nangi puse claim ko la tum ke cancel nangi puse claim ko la tum ke UCC pe dovek nahi puse claim ko la tum ke CAA ta pe dovek nahi puse la tum ke claim ko la ke Assam Healing Act la tunge pedo nangi pusi claim ko la to mange non la si tum MLA tum bang pho bang lipo do bodi itum MLA tum BJP long la tum se claim non lo ke alang li tum puji mene the ni tum ya we pedi alang li tum se MLA lo ka hadak si do lo ke alang li tum masin lawmakers lo ke ente la hello alang li tum pilo la claim non ya kam do la de ili tum hana pi vir ya phan loksi hok alam lo nili ning aklong masih kan ning jela ke ing long arat tum han kapivir ing long arat along long ri kapivir dia phan ke claim ke la kichi tung ke National Party tum phan si arisim ke en tung ke National Party ke popo angge tum tribal dengan cini ne det hadak dun beret party pu ama
put abinong hala ke kichia to ma party BJP da kichia party Congress da kichia party CPIML da kichia party lagi